Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, pujoe keu Allah nyang Maha Meugah, Maha Kuasa. Nibak uroe nyoe ngon izin Allah, ka trok kamoe langkah dari Nagan Raya. Seulaweuet saleuem keu Rasulullah, pang ulée meugah Rasul mulia. Nibak uroe nyoe hai disan meutuwah, linto nyang ceudah ka kamoe jak ba. Jih pat meubeurangkat dari Kubang Gajah, jiôh meuleupah wahé syedara. Teuma bak saát nyoe mantong virus wabah nyang keujeuet hana kamoe langkah ramé lagoena. Protokol keuseuhatan payah tapatéh hai Teungku meutuwah. Nyoe han acara walimah ka hanjeuet keureuja. Oleh kareuna nyan kamoe jak kalon jareueng-jareueng mudong meuleupah. Peunteng hai ayah nyoe masalah virus bék lé na. Dan tameudoa keupada Allah, beujiôh bagaih musibah nyang ka na. Amin. Kru seumangat rahmat bak Allah. Kamoe ka trok langkah wahé syedara. Peue na bacut bak lôn masalah, neutanyong bagaih laju beutiga. Nyoe uroe memang hana brat, tapi keu meuleupah. Sayang hai meutuwah kamoe dalam uroe brat. Ramé awak ba-ba idang nyoe kon kalon sayang meuleupah. Nyang aneuk-aneuk muda sayang hai ayah judo gohlom na. Kana judo ka mangat watée iwoe na ka urot-urot. Nyoe seudeh meuleupah nyoe treb kamoe di luwa. Eh, noe ka mantong dari ulôn tuan. Eunteuk lôn sambông teuma, oh, deuh lôn jaweueb haba. Alhamdulillah. Pujoe keu Allah nyang ka neulimpah rahmat keu hamba. Nyo. Walaupun bacut bunoe neupeugah karena wabah virus corona. Beutôi. Teungku neusyukur rambot neupaké tidur. Nyo. Supaya mulus badannya sehat. Nyo. Pokoknya bapak-bapak dan ibu mandum pakai masker. Nyo. Maka oleh karena nyan baru lôn angkat jaroe ulôn jak. Ya, beutôi. Nyang pertama tadi tapuji Allah, alhamdulillah ka troh lé kita. Nyo. Cuma kamoe di sinoe dalam keudroe PCR leupah. Nyo. Mungkin hana masalah na, tuha na muda. Beutôi. Bisi meuteupeu inan di dalam cepat keunyan saboh rombongan di dalam pilih beutôi beutôi nyang muda. Nyo. Di langét manyang teungku uroe keumeuntrang. Tapi cukôp sayang neupeugah, cukôp that panas bak muka. Ya. Teuma lôn tanyong bacut nyoe peugah idang. Ya. Nyang ka meureukam sinan ka neuba. Beutôi. Sikada na soe peugah di dalam. Ya. Kadang rakan na ka meuruba. Hana. Teucicit pareksa dilée nyang siat. Bék trok dalam rakan sahabat nyoe ka rôh kamoe pulang teuma. Oh. Alhamdulillah, wahé Teungku, sabe-sabe tameututoe pujoe Rabbana. Kamoe ba idang memang hana that, nyang kamoe atô cit padum-padum boh saja. Teutapi nyoe peunuwoe linto barô, janji bak Tuha Teungku hana meulangga. Lagée geuseunalén peukayan nyang ka meuatô, meurumpah that le sinoe wahé syedara. Hanjeuet taploh di sinoe dan hai lôn atô untuk keudeh neuhambo trok u dalam kama. Kamoe Nagan Raya wahé cok abang han meuteumé malée. Tapi hana kamoe ba teubai lagée Aceh Utara. Memang phui neukalon hai teuntang lagée nyoe idang, tapi meunyoe yôh dalam pukul juta. Neukalon peurahô na boh u wahé rakan. Nyan adat kamoe Nagan untuk linto muda. Tanda boh u nyoe udeb sabe jeuet keu makanan insan. Nyan sampoereuna hai rakan ka leungkap kamoe ba. Laén bak nyan bék lé neutanyong, buet uinong lôn lôn teupeue hana. Keu ka lôn jaweueb masalah asai dah, ka jeuet u dalam laju neupeusila. Nyoe panyang-panyang that inoe teupeue, linto barô, budak-budak teuh kamoe ba. Alhamdulillah, mudah-mudahan nyan peugah idang sang nyoe ka lheueh sempurna. Ka. Cuma meunyoe kan peugah nyan peugah idang, oh, boh pertanyaan ka seuleusoe tanyoe dua. Ayo, teuma maju. Gohlom teungku teuma dalam, mantong pertanyaan di sinoe kamoe peureulée that-that kamoe peunyata. Bak meunoe Teungku Meutuah. Ya. Nyang rahasia syariat Islam. Betul. Inoe ngon agam dan peue kana. Ya. Cuma linto barô nyoe lôn tanyong bacut teuma bah pendidikan. Oh. Nyan jelas pula. Nyang penting syedara nyoe bunga keu kepada, nyoe keuh meunan Tuhan mulia. Ya. Ka nyoe wajéb peujeuet dua manoe baik dunia, dunia hajat binasa. Alhamdulillah, meunyoe nyan ka neujaweueb, nyan barô jeuet palang lôn buka. Oh, meunan. Kota Banda Aceh, Kota Geumilang. Nyoe hai rakan, kana atoran masker harus ada. Oh, lheueh geutanyoe nyoe masalah soe idang, jak pareksa lam peundidikan bak linto muda. Kamoe idéh barat seulatan, leubeh-leubeh lom nyang ka cucoe daripada ulama. Masalah agama dan peundidikan bak linto nyang tampan hana peue tanyong lé wahé syedara. Kareuna yoh goh meukawen meunikah awaknyan, ka lheueh pareksa dua hai cuma bak kantô KUA. Óh lheueh nyan keu nyan kon seukeudar ganteng deungon gagah. Nyan bak ileumèe Allah muphom lagoena. Dan lagèe nyan dosen bak UIN jinoe hai rakan meudua. Nyoe masalah buyang sigoe nyan ngon mahasiswa. Han patéh lagèe lôn peugah. Nyoe lôn tes sigoe yue baca bismillah ngon deungoe teuka. Bismillahirrahmanirrahim. Nyan, kon patéh nyan. Nyan duna patéh kan jeuet ilmu tarawih tu mampu baca. Banyak that lé jak ceramah. Nyan ileumèe Allah kasih lam dada. Oleh karena nyan hai teungku meutuah, neubuka bagah pintoe laju beusira. Bèk trép lé kamoe agam ilong cukup that bingong dalam uroe ka. Ulôn lagèe nyoe babah payah teutôp tapakèk masker, wahé teungku rakan meutuah. Nyoe ilôn kamoe keh-keh nafah nyoe ka bada. Alhamdulillah, ateueh jawaban lôn nyoe hai rakan nyang ka troh teuka. Nyoe. Cuma lôn tanyong bacut, kadang Malaysia na bacut teuka. Hana. Nyan bak meuhambat deungon bak jalan raya. Oh. Nah, polisi geutanyoe nyang beurangkat. Geutanyoe saban, kuliah, geutanyoe tinggai-tinggai. Cuma nyan nyang jaweueb bak jalan saban. Supaya leukat pintoe lôn buka. Ai meunoe, kon ka taceurita masalah wabah. Ka janji meunoe poh 11 keunoe meuteuka. Mai kamoe Pak Geuchik hana trok langkah. Karena hai meutuah di gampông pih le adat budaya. Oh, ya. Nyoe umi-umi seureuta ayah, watèe meulangkah geukheun lé keutua rombongan, wahé syedara, 'oh jak intat linto protokol keuseuhatan beuna masker bak bagah, bak babah. Nyang keujeuet ladôm hai ayah payah jak bloe na bak toko, wahé syedara. Nyang keuinan teulat kamoe meulangkah, laén hana masalah bak jalan raya. Dah hana idong pih lalu lintas, karena bak lampu mirah pih lampu ijo laju meulangkah. Nyang pat cadek kamoe beurangkat tanyoe keunoe hai ayah. Óh lheueh meusinggah troh di dari Nagan Raya. Ka lheueh masalah, neupeudamong bagah laju beutiga. Nyoe that rupanya ka lheueh yak ibu kaya woe keudeh ibu kubak aja. Pah tinggai na dara barô nyang ceudah keudroe kama. Bèk neukubu lé nyang kubu linto. Ceh dara barô ka tidok teuga. Bèk linto nyang troh keudeh geutanyoe. Jeuet pat ureueng inong Tuhan muda. Ya. Peureulèe bacut bunoe kamoe peuingat. Karena kamoe gampông keuramat adat that meunyaga. Oh, beuna. Bèk neupiké tanyoe jeuet meunan-meunan. Jeuet harakan meunyoe adat ngon budaya. Cuma meunyoe ka beureh adat ngon reusam, pintoe lôn padang, pintoe nyoe lôn buka. Neubinéh laôt teungku, aron meuriti, ureueng peurampak pasi, ureueng tamasya. Ya. Seumapa lôn peuhabéh, uroe nyoe ulôn akhiri. Lôn seurah bak MC, sambung acara. Alhamdulillah.